Adam Mickiewicz, Burza, czyta Jan Fel. Zdarto żagle, ster prysną, ryk wód, szum zawiei, głosy trwożnej gromady, pomp złowieszcze jęki, ostatnie liny majtkom wyrwały się z ręki, słońce krwawo zachodzi, z nim reszta nadziei. Wicher z triumfem zawył, a na mokre góry wznoszące się piętrami z morskiego odmętu wstąpił geniusz śmierci i szedł do okrętu, jak żołnierz szturmujący w połamane mury. Ci leżą na pół martwi, ów, załamał dłonie. Ten w objęcia przyjaciół żegnając się pada. Ci modlą się przed śmiercią, aby śmierć odegnać. Jeden podróżny śledział w milczeniu na stronie i pomyślił: szczęśliwy, kto siły postrada, albo modlić się umie, lub ma z kim się żegnać.